なんかあるっていうか、もう入っちゃう。食べてないでしょ。いや食べてるよ朝。嘘。で食べてくるでしょ普通。嘘、こんな早く食べたくないでしょ。62搭乗口。なんか主要機材の到着が遅れているみたいなので25分遅延するそうです。ありがとうございます。K。皆様おはようございます。ANA 大阪伊丹行き17便でございます。今回の機材はボーイング777の200です。For ANA, a member of Star Alliance Flight 17 for Osaka. We apologize for the delay in departure due to this aircraft is delayed to arrive at Tokyo International Airport. This is a codeshare flight with our Starless partner. The captain in command of this flight is Yoshinori Tanaka, and the chief purser is Danya Moon. Please let us know if you need any assistance, and we hope that you enjoy the flight with us. Ladies and gentlemen, we will now explain the safety features of this aircraft, so could we please have your full attention? Thank you. 今回のシートは、35K、35列目の進行方向右側の席になります。なので、窓から富士山を見ることができると思います。すごい今日は天気がね、いいけど、なんか日差しがすでにもう暑い。皆様お待たせいたしました。離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。小さなお子様をお連れのお客様はお子様をしっかりお抱きください。また一人でお座りのお子様のシートベルトもお確かめください。Ladies and gentlemen, we are now ready for takeoff. Please make sure that your seatbelt is securely fastened. Please hold your baby on your lap. Please also check your child's seatbelt. Thank you.
当急にあれだね。あ、新しい匂いがする。異国な空港の感じがしないね。確か日本っぽくない。あ、エレベーターだ。うわ、いやめちゃくちゃでかいね。これはやばいね。あれ今日何度まで行くんだっけ。一応予報だと34度になってたけど、東京だもんね。はい。ご新規2名様。失礼します。お冷やです。お料理はお決まりでしょうか。はい。はい。お好み焼き丼千切りスペシャル。お一つで。と一つと、はい。でそばの豚豚焼きそばですね。はい。で生ビールの小生小を一つ。2つ。はい。生小2つで、こちらの3品から一品小鉢がついているので、それぞれお一つずつ選んでください。漬物って何ですか。ゆず大根とナッパですね。あでキムチ盛りと牛すじ煮込んであります。あ、漬物。はい。もう一つはキムチ盛り。キムチ盛りで。やばい、焼きそばうまい。ソースがうまい。